Күн аайы толору эрчиллиини бара сылдьар Томпо Боотура Олимпийскай эрэллэри билимнэр училище маҥнайгы курсун бүтэрбит Юрий Сыромятников. Аҕыйах хонуктааҕыта Томпо Боотура Виктор Лебедев биир дойдулааҕа Тополинай нэһилиэгиттэн төрүттээх Дмитрий Аксенов Арассыыйа улахан дьонун боруонса мэдээлин илдьэ кэллэ. О-о-о! Сөкөн кэбис! Сөкөн кэбис! Кир, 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 кир! Сума, сума! Төрдө хаалла, Гриша! 30 секунда хаалла. Хапсыыны кыайда. Уонна былырыын Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр уолаттар биэһэн бэс киилэлэригэр ылбыт кыһыл көмүс мэдээлин быйыл улахан дьоннор биэһэн бэс киилэлэрин кыһыл көмүс мэдээлигэр кубулутта Томпо Боотура Юрий Сыромятников. Абсолютнай чемпиона Владислав Андреев киирдэ. Кинини утары Амма аттааҕа Саха Республиканы спордун маастара, республика 16 сыллаах биэһэн биэс киһиттэн боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын 16 сыллаах биэһэн тоҕус, уоһэтте сыллаах сеттон киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Николай Давыдов республикатааҕы турнирын уон уоһэтте сыллардаах икки төгүллээх чемпиона, Роман Цыпандин билигин 19 киһиттэн чөмпүйүөнэ Ньургун Давыдов. Дэннэ гынан тэгил сиртэн тэҥнээхтэр хол дойдуттан холонноохтору оргууй ыстан Бүлүү өрүс кытылыттан Ньурба Ньургуна Владислав Андреев уонна Амма ааттааҕа Ньургун Давыдов. Владислав Андреев билигин Дьокуускай куорат көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ. Кыайын этистэ уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан Иннокентий Андреевич Халдеев маастар буолбут күннээн тустубут ыйааһыныгар бастаата Владислав Андреев Дьокуускай Ньурба Хаһыл муннуктан тустар Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Айаал Павлов Саха Республикатын 2 тыһыынча сыллаах 39, 2 тыһыынча сыллаах 39, уон сыллаах 35, 11 сыллаах 49 киһиттэн төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ. Саха Республикатыгар 14 сыллаахха ыйааһыныгар 103 киһиттэн, 17 сыллаахха 41 киһиттэн боруонса призер. Манчаары Баһылай 19 патриаратын чөмпүйүөнэ. Өрөспүүбүлүкэ норуоттарын 2 тыһыынча үс сыллаах Хаандыгатааҕы үһүс спортивнай оонньууларын чөмпүйүөнэ. Бөҕө Тараҕай бирииһин мэтээллэрин толору кавалера, ону таһынан Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирын эттон киилэҕэ диэри абсолютнай чемпиона Айаал Павлов. Кини Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх, билигин Чурапчы сүрүн тренерэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах гражданина. Эдэркээн бөҕөс Николай Захаров оскуоланы эрдэ бүтэрбитэ. Ол иһин билигин бииргэ үөрэммиттэр оскуоланы хаҥа бүтэрбит буоллахтарына, Николай Захаров Чурапчытааҕы физкультурнай институту бастакы курсун бүтэрдэ. Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыттан Хапсаҕай федерациятын кубогын 16 сыллаах үрүҥ көмүс призера, Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнир эдэрдэргэ кыайыылааҕа, көҥүл тустууга республика эдэрдэрин Николай Захаров Сахаачча бирииһигэр чемпионатын призера, Эвеско Союз Саха сирин спордун маастара, Саха сирин үтүөлээх тренерэ Кирилл Николаевич Захаров уола Николай Захаров Сахаачча. Түһүлгэ ортотугар судьялыы сылдьар норуоттар иккардынаах судьуйа Хакка хапсаҕай Азияны ааһан Европаны уордаан аан дойду таһыма таххарыгар барытыгар судьуйаласпыт норуоттар иккардынаах судьуйа бу от үлэтэ чугаһаабытынан республика күүлэйин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Олег Дадаскинов. Түһүлгэни халайан ыыта олорор норуоттар иккардынаах судьуйа улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ Семен Сергеевич Окоемов хапсыһыыны кыайда уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Чурапчы үүнэн иһэр эдэр бөҕөһө Николай Захаров. Айаал. Кыһыл муннуктан тустар аан Кыһыл муннуктан тустар Игорь Сапранеев көҥүл тустууга Россия хакайын спордун маастара, Бүлүүгэ Баһылай Гаврильевич Румянцев аатынан оҕус спортивнай оскуолатын бүтэрэригэр Россия уолаттарын кыайыылааҕа, Азия оҕолоро норуоттар кытыннаҕа спортивнай оонньуу көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера этэ, билигин Намҥа олохсуйан Эҥсиэли чиэһин көмүскүүр. Кини 16 сылга республикаҕа 47 киһиттэн чөмпүйүөн, 17 сылга 34 киһиттэн боруонса призер, Манчаары Баһылай 19 патриотыгар үһүс миэстэлээх, 14 сылга намҥыы ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын абсолютнай чөмпүйүөнэ. Былырыын бэҕэһээ бу түһүлгэ бочуоттаах ыалдьыта буолбут Республика хапсаҕайга федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев бирииһигэр Эҥсиэлэ хапсаҕайын уоһаттаах түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Ону таһынан Игорь Сапронеев ис дьыала миниистирин түһүлгэтигэр 14 сыллаахха ыйааһыныгар 129 киһиттэн үһүс, 13 сыллаахха ыйааһыныгар 118 киһиттэн, быйыл ыйааһыныгар 12 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер. Өймөкөөн бөҕөһө Александр Семейщиков успуорт маастара. Өрөспүүбүлүкэ 2008 сыллаах чемпионатыгар 37 киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээллээх, быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ 34 киһиттэн боруонса мэдээллээх. Хаҥалас хапсаҕайыгар 2008 сылга үһүс, 11 сыллаахха Хаҥалас хапсаҕайыгар 49 киһиттэн иккис миэстэлээх. Бырааттын аҕалыына бириистэригэр 16 сылга 39 киһиттэн боруонса мэдээллээх, быйыл Юрий Васильев бирииһигэр боруонса мэдээллээх, Тааттаҕа Саха Манчаарыта Афанасий Максимов салайбыт Якол нефтяной компания түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ. Дьэ уонна саха хапсаҕайа аан бастаан таххарын хаҕына, оччолорго улаханнык убаһа даҕаны массыына да оонньоммот эрдэҕинэ, Александр Семейщиков Үөһээ Бүлүү Намыгар тиийэн Денис Кривошапкин бирииһигэр биир турнирга оччотооҕу саамай улахан бириис үс телевизоры биир турнирга биир ылбыта. Ханнык да турнирга үс телевизорынан наҕарааламмыт суох. Ыйааһыныгар бастаабыта, түһүлгэ бастан хапсаҕадьыта буолбута, абсолютнайга иккис миэстэҕэ таххан үс телевизор ылан массыынатыгар нэһиилэ батаран аҕалбыта. Тиэйэн илдьибит дьонноро кыайан баппакка хаалбыттара. Уолаттар иккиэн Манчаарыга путевкалаахтар. Инньэ гынан дьэ онно көстүөхтэринэ бэйэ-бэйэлэрин билсэн, илиилэрин атахтарын билсэллэр. Бүлүүгэ Уус Алдантан төрүттээх Василий Гаврильевич Румянцев аатынан оҕус спортивнай оскуолата баар. Дириэктэр Леонид Романович Николаев Аха хапсаҕайдьыта. Дьэ ол оскуолатын бүтэрбит Игорь Сапрынеев. Василий Гаврильевич Румянцев Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин күндү күтүөтэ. Кэргэнэ Степанида Митрофановна Россия көндүлэх бырааһа билигин даҕаны бочуоттаах сынньалаҥҥа Дьокуускайга олорор. Кинилэр Өспөххө сайын аайы таххан сынньаналлар этэ. Василий Гаврильевич Румянцевка Бүлүү улууһун, Уус Алдан улууһун бочуоттаах гражданина үрдүк аатын иҥэриллибитэ. Уонна Дмитрий Петрович Коркины кытта Тустууну бииргэ саҕалаабыт киһи быһыытынан Дмитрий Петрович Коркин аатынан Государственнай бириэмийэ лауреатын үрдүк аатын ылбыта. Инньэ гынан тустууну аҕаласпыт Уус Алдан киһитэ Василий Гаврильевич Румянцев кыайар буолар. Кыайыыны итистэ уонна түһүлгэ чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла. Нам улууһуттан Россия уонна Саха спордун маастара Игорь Сапранеев көрсөллөрү. Егор Рожин ыйааһыныгар республикаҕа уоһаллаахха 21 киһиттэн бастаабыта, 2009 сылга 22 киһиттэн боруонса мэдээллээх, Хаҥалас хапсаҕайын төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Бөҕө Таҕай бииһин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, Роман Цыпандин бириһин абсолютнай чемпиона, Халдеев бириһигэр Егор Рожин 2005, 2007 сылларга чөмпүйүөн, 2004 сылга боруонса призер буолбута. Ону таһынан ис дьыала миниистирин түһүлгэтигэр Егор Рожин үс төгүллээх призер. Утассааччыта Юрий Старостин Саха Республикатын 2007. 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 сыллардаах Саха Республикатын сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ. Манчаары Баһылай 2005 сыллаах Майаҕа ытыллыбыт 18 патриадын чөмпүйүөнэ, Бүлүүтээҕи 16 патриада үрүҥ көмүс призера, 19 Чурапчытааҕы патриада абсолютнай чөмпүйүөнэ. Ону таһынан Юрий Старостин кумахха тустууга аан дойду чөмпүйүөнэ. Егор Рожин көҥүл тустууга Европа полицейскайдарын былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призера. Дэнньэгынан таастаах дьаҥ уолаттара Европа континеныгар аан дойдуга барытыгар тустубут хаханаат таппыт бөҕөстөр. Дьол бэйэккэлэрэ кыайан-хотон билигин Иннокентий Андреевич Халтеев бирииһигэр улахан түһүлгэ чөмпүйүөнүн өттүк аатын былдьаһаллар. Егор Рожин аҕыйах хонуктааҕыта Дьокуускайга олохтоох ньурбалар ыһыахтарын ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ, ол кэнниттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ буолан убаһа хаһаайына. Инньэ гынан Дьааҥы убаһата чыыбаҕалаах от иһийэн эмис буоллаҕына, Егор Рожин аны кыһын күөх Ньурба убаһатын этин амсайаары сылдьар. Хапсыыны кыайда аан дойду кумахха тустууга чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай 19 патриотын абсолютнай чемпиона Юрий Старостин, Дьааҥы улууһа, Егор Рожин, Европа полицейскайдарын үрүҥ көмүс призера, Саха сирин уон сыллаах абсолютнай чемпиона. Муннуктан киирдэ Росгвардия офицера Дьокуускай Модунугар дьарыктанар Сергей Татаринов, 16 сылга Григорий Попов бирииһигэр 13 киһиттэн иккис миэстэлээх, 16 сылга Покровскайга үс тустуу маастара Виктор Михайлов бирииһигэр үрүҥ көмүс мэдээллээх. Утарсааччыта Россия хакерын спордун маастара Евгений Алексеев Тумул былырыыҥҥы хапсаҕай республиката ыһыаҕын абсолютнай чемпиона буолан массыына хаһаайына. Эрикенти Халдеев республиката турнирын 14 сыллаах абсолютнай чемпиона. Евгений Алексеев хапсаҕайга республика 15 сыллаах үрүҥ көмүс, 17 сыллаах 103 киһиттэн боруонса призера. 16 сылга Мэҥэ Хаҥаласка Роман Цыпандин бирииһин чөмпүйүөнэ, Григорий Попов бирииһигэр түөрт төгүл ыытыллыбытыгар үстэ кыттан 13, 14, 15 сылларга абсолютнай чемпион. Бииктэн Михайлов бирииһин 15 сыллаах абсолютная Евгений Алексеев. Евгений Алексеев Рио-де-Жанейро Олимпиада тустубут Айаал Лазеров спарринг партнерынан сылдьан улаханнык үүммүтэ, сайдыбыта. Түһүлгэни халайыныы толорор норуоттар иккардынааҕы судьуйа Олег Дадаскинов Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын Түһүлгэ ортотугар республика категориялаах судьуйа, спорт маастара, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ Геннадий Хабаров бу түһүлгэ үс дивизионун үрүҥ көмүс призера. Сергей Татаринов Дьокуускай, Евгений Алексеев Уус Алдан Быйааһыҥҥа биэстэр үс медаль. Спорт маастара республика призера Степан Гаврильев Амматтан мөнньөн олорор. Хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара былырыыҥҥы хапсаҕай ыһыаҕын абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев Ус.